Stretto! Vai! Com'è la situazione? Tutto a posto, tu? Sei stanco? Un pochino, però niente di più. Occhio vivo se perdi di questo. No, no, è a caccia. Ci vediamo dopo, amore mio. Vai, vai.